Mukai kumpala bana bakumusoko. Bana bakumusoko. Tshiluba tshi. Bana bakumusoko. Ino momo nayi mpoto shinga ya yingi tupita mukana toto katuninze mbuto nyo yayi. Alors on a construit. Étant provoqué pour retenir l'eau. Étant Oui, oui. Et mettre du poisson. Kagoboa. Wena mukaro ya bendi ya kwa ba bendi. Kubuya tu tutoke. Kwetu kwe na yizu bundila na banje ngokukana. Eh no basomba lujambo bisek. Nube ngobokuluku. Njengomvu miziki ya Patrice. Ni nini kapije lochi wa kalelwa. Zembwa resho. Mwitwe munenu zembu yoyi. Zembu yoyi. Ekunkwetu. Imwinjila nje chombo chilamba ba resho. Eh? Chombo chitumwere resho. Jikalo njo jendi. Jingende mwitwe mu muchimu. Jikali tuifatanga na muninyoka jike. C'est bon. Champagne. Uchiwonde champagne. Kuntu kwe bukututu yako dichi champagne. Bonos. Inwa. Munene tukaji mukomino wanga. Nganze deja. Nganza. Commune urbano-rurale. Cette commune ici. Urbano-rurale. Oui. Bien suivi. Bien suivi. Et où église gars? Église catholique. Saint-Martyr. Saint-Martyr. Oui. Bien. Hein? À la commune maintenant. Eyo. Ah. Kaleja imoba kupwelela bu. Buli chagwele mwa bamwimanyikirawo. Moyo no. Moyo no. Kengwa kweba. Kwema. Yeye ni dépositaire. Kana kaji mo du Utu fournir. fournir yenyewe. Mane ni bo ba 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 to ba to na ngaka. Fournir. Nduma kadire mushi. Ah, mais ça c'est très bien. Bon, bang champignon qu'on peut t'expliquer, Louis.